Mui buenas a todos. Hoy, como podéis ver a nuestra espalda, ya sabréis dónde nos encontramos. Estamos en la Montaña Central y teníamos poco tiempo para disfrutar. Así que acompañarnos y venir con nosotros. No deja la cámara. No, viene para acá, ¿no? Sí. Esto de solo hay que ir posándola y cogiéndola. Poquito a poco, ¿no? La cámara, ¿no? ¿Es tuya? Sí, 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 es mía, es mía, sí. Ah, vale. Digo, pensé que seguía ahí. Happiness hit her like a train on a track. Coming towards her, stuck still, no turning back.